afternoon, everyone. Please come in. Come in and join me, please. Come in. Come in, come in, come in. Come in, come in. Come in, come in, come in. God bless you. Please share me out. Share me out. We are going to talk about the promises of God concerning our life today. Let's listen to music before others will join. God bless you as you do so. Please share me out. Share me out. Share me out, please. Share me out. God bless you as you join me. God bless you. Please share me out. Share me out. God bless you. God bless you. God bless you as you do so. You are welcome in Jesus' name. You are welcome. Here to discuss the word of God with you, the promises of God concerning our life. I'm not a pastor, but I'm going to try my best and say what I know about the Bible. So I'm here to share Bible study with you guys. So I beg, make una share me out so that other people go hear. And make una enjoy this music. As you do so, God will bless you in Jesus' name. God will bless you as you do so. You are welcome. Hallelujah. God bless you. Invite friends, invite friends. Invite friends, invite friends. Invite friends. Invite friends. You are welcome in Jesus' name as you join this live stream. God bless you. You are welcome. You are welcome. Thank you for joining. Thank you. Please share me out. Share me out. Please, are you guys hearing me? If you are hearing me, drop comments so that I will know you are hearing me, please. God bless you. Thank you for joining. Share me out. Share me out. As you join, as you do so, God will bless you in Jesus' name. Come and do, you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, I bow down and worship you. Share me out. God bless you. As God bless you. Thank you for coming. Thank you for coming. God bless you. Thank you. Thank you. Boss lady, God bless you. God bless you. You are welcome in Jesus' name. We are here to discuss about the promises of God in our life. Thank you for joining. Share me out. Share me out. God bless you. God bless you. God bless you. Thank you for coming. Share me out. Share me out. Share me out. As you do so, God bless you. As you do so, God will bless you in Jesus' name. Hey, I hope you guys are enjoying this cool music. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Hey. You are my glory and the lifter up of my head. Oh, yes. He is the King of kings, the Lord of lords, the Jehovah Jireh, the mighty man in battle. Nothing to compare the Lord. Oh, yes. Nothing wey we take fit compare God. Only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. God bless you as you join. God bless you. Please share me hearts. As you do so, may God bless you in Jesus' name. Yes, so you are the father to the fatherless. He is the mother to the motherless. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. He is worthy of our praise. Oh, yes. Come and do what only you can do. He's a merciful Father. He's a King of kings. He's the Lord of all lords. The general overseer. The general overseer of the whole world. The author and finisher of our faith. The Lord mighty in battle. The King of kings. Is the supreme spirit who alone exists of himself. Hey. Oh yes. We bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. God bless you. God bless you. So let's pray so that I go start my message. In Jesus' name. Heavenly Father, Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, Lord, I thank you for this day. I thank you for everything you have done. I glorify your name, for you are worthy to be praised. Father, Lord, this message I'm about to give, Lord, Father, Lord, make us be the hearer and the doer of this word that comes out from my mouth in the mighty name of Jesus. Father, Lord, put words in my mouth and speak through me in the mighty name of Jesus. Thank you, Abba Father, for you are worthy to be praised. For in Jesus' mighty name I pray. Amen. Hallelujah. Today's topic is the promises of God concerning our life. The promises of God for us. So, I go tell una, because God for the word, for Bible, God promise us plenty, plenty things. He talk and say if we serve am well, he say if we follow the commandment, his command, he say he give us many, many promises. Make e no come be say na me wan call, I come dey talk the one wey I no know, or I come dey talk the one wey no dey Bible. So I go discuss am with una small. So make we quickly go Revelation chapter 21. If you are with your Bible, make una open. Revelation chapter 21. Make we go Revelation 21. Make e no be say na me dey talk am, no be the word of God. So that's why I go use few passage for the Bible, take read am for una, so that una go see am say na truth. That's really the promises of God concerning our life. Revelation chapter 21, verses 3. Verse 3 and 4. He said, "And I heard a great voice out of heaven, saying, Behold, the tabernacles of God is with men. Amen. And he will dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall be with them and be their God. Verses 4. He said, And God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow. Una dey hear am? He said, let me take it again. Verses 4. He said, And God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. Amen. Una dey hear am? God don talk am. He say, wetin this Revelation 21:3 and 4 dey talk about? E dey talk about the promises of God concerning our life. When we go take experience that promises of God concerning our life, na when we dey do, when we try to obey the commandment of God, when we dey do things wey please God. Thank you, my lovely sister, boss lady. God bless you. When we dey do the things wey dey please God, na im we go take inherit this promise. Na im we go take enjoy from this promise, for this promise wey God don promise us. He say time, he say when you follow him in the right way, he say when e be say you dey do the right things, he say time go come, say when e be say we don, because many people dey, some people no believe in heaven, say heaven and hellfire dey. You understand? These promises of God, the way wey me take understand am, I believe say na life after death na e dey talk about. Say time go come after person don die, if you live your life well for this life, for this earth, you live am well the way wey im want am, you follow the commandment of God. Say when we don die, we don come meet am. He say that time we no go experience death again. We no go experience pain again. You see, when they talk of hellfire, people wey be say no fit make heaven, when they dey hellfire, they no go come experience those things wey God promise. He say we no go dey experience death. Now, people wey dey hellfire, they still dey experience pain. They still dey experience tears. Una dey see am? So life after death, when e be say we live our life on earth well, the way wey God want am. As we dey now, we dey try to live good life. We dey try to please God. You understand? For us to fit live that kind of life, for us to fit live that kind of life, good life wey God dey talk about. Number one, you see, may I say, for example, you see many of our sisters, people dey wey be say, you see this eyelash wey we dey put for eye, we woman. No be say e no good, we no fit put am for eye. Wetin God dey talk about say, make you no take am too over important pass e own word. Una dey understand wetin I dey try talk? No take that eyelash as say I cannot do without this thing. Like many of una wey know me, una see me, sometimes I go look good, sometimes I go make up, but sometimes if I come out now, some people go dey imagine say this one no be the person wey I see that day. Some people dey, if dem dey go church, e maybe dem mistakenly forget their wristwatch for house. La la, dem no fit stay we do without that wristwatch. Dem must run go back, even though dem wan late for church. Dem no wan care. Dem must run go house back, go carry that wristwatch, put am for hand. Some people just still dey, dem no fit do without chain. If dem forget chain, Dem must run go back home, go carry the chain, put am for neck. But if dem mistakenly dey go church, dem forget Bible, dem no go fit, dem no go go back go carry the Bible. Dem go say, "Okay, if I reach church, no, I go follow person read." So na im be wetin God dey vex for. Na im be that, e come be like say maybe you take those things, the things of the world, you take am so important pass im own word. You understand? E come be like say you take am pass important, you take am serious pass im own word. So all these things dey among the way of life wey be say we go try to amend for our life. All these things dey among, so that make we enjoy the promises of God when e reach time concerning our life, so that we go fit enjoy the promises of God, so that all wetin God don promise us, say after we don come meet am for heaven, so that we no go miss heaven. E no mean say you no fit lead. E no mean say you no fit wear chain. E no mean say you no fit wear cloth wey you like. Fine, God no dey, for me, I know, wetin me believe say God no dey vex for all those kind thing. But no take that thing so special, so important pass the word of God. No take am say, "Ah, if I no put eyelash," some people dey wey dem no fit, some girls dey wey dem no dey fit do without eyelash. Dem no fit try am. Dem dey. As eyelash dey, as e dey, dey comot am, dem dey put another one. As dem dey comot am, dem dey put another one. Like me now, una see am, una dey see my hair. I spray my hair fine. I always dey like to spray my hair. But sometimes una go just still see my hair. My hair go dey tattered. Sometimes for months, 2 months, 3 months, I never still spray am. So na so e be. I no take am too personal, too over important, say I no fit do without that thing. So una dey understand, my people. Please share me heart, share me heart, please. God bless you as you do so. So na so the word of God talk. E say when time come, if you fit live that life, make you obey the 10 commandments. Try to live your life well for earth. Say time go come, you go come enjoy e blessing. Say no tears, you no go experience tears. E say you no go experience tears, we no go experience sorrow. E say no more crying, no more pain. E say that time we go come live our life freely, no death again. We no go fit, we no dey die again. E say we no go die again. So make we go to another verses. Make we still go see wetin that place still talk. Make we go Psalm 37. Let's go to Psalm 37. Psalm 37. Okay. Let's go to Psalm 37, verse 29. Psalm 37, verse 29. I read in Jesus' name. He say, "The righteous shall inherit the land." Una see wetin I dey talk about just now. He say, "The righteous shall inherit the land." He say, "And dwell therein forever." When you dey do the things wey God, God bless you, my lovely sister, Boss Princess. He say, when you dey do the word of God, wey be say you fit obey the commandment, eh? He say na the righteous. Why no talk say na the sinner? Because na wetin God don talk. He say the righteous, he say we shall inherit the land. He say we shall inherit the land and dwell therein forever. We go stay there forever. We no go die again. We no go see pain. We no go see death again. You understand? Amen. So we go still quickly, make I read the one verse, then make I explain further. Make we quickly go to Deuteronomy 28. Deuteronomy. Deuteronomy 28. Make we look that place. Make we read that one. Ehen. Deuteronomy 28, may I read verse 1. He say, "And it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments which I command thee this day, above all nations of the earth." Verse 2, he say, "And all these blessings shall come on thee." Una dey hear am? No be me talk am, na Bible e dey. He say if una fit obey he commandment, una fit do the things wey he want make una do, the right things. He say, "And all these blessings," he say all these blessings wey he promise, say no death, no pain. He say all of them go fall on us. He say we go inherit everything. He say if we fit live this kind life, he say we go inherit everything. Like one time when I dey discuss with one of my Italy friend, one lady, na Jehovah Witness e be. We come still dey talk about something like this, the promises of God concerning our life. So she come dey tell me say, you know say many Jehovah Witness, dem no believe say heaven and hellfire, say all those kind thing dey exist. She come dey talk about, we come dey talk say, come talk say na earth na we want for, be like say na me still bring this topic. He come talk say, sorry for the inconvenience. He come talk say na earth we want for inherit all these things. Now we want for enjoy all these things. Now I tell am say no, because if na earth, many people dey, many preacher, many pastors dey wey don preach about the promises of God concerning our life. Many dey, many people even wey no be pastor, wey don preach am, wey don live their life well, wey don try to do the right thing. But at the day end, e to say yes, say na earth we want for live that kind life wey be say we go come dey life for everlasting, we no go die. Those people for no die. Many preachers, many don die. They don hold, they die. Other ones go take over from where they stop. Now I tell am say no. Now I tell am say I disagree with am. Those promises na life after death. Because if e be say God, as God promise us all these things, say yes, na earth we want for inherit everything, we for no dey die. If we try to live the life of Christ, we for no dey die. We for inherit all those promises wey God don promise us. Na we for inherit am. People for no dey die. People wey still try to live good life, they for no dey die. Now I tell am say no, I disagree with am. Na life after death na God dey talk about. Now I tell am say I believe in heaven and hellfire, because God talk am. Everything dey Bible. Anything wey you want at all for this life, when you everything you see am for Bible. Everything about this thing, these things, everything, everything you must see am. You must see verses wey dey for Bible. You understand? Now I tell am say no, I disagree with you. The promises of God is life after death. God say make we live our life well on earth. God say if we live our life well for this earth, he say all he promises concerning our life, he say we go inherit am. He say that time we no go die, we no go dey receive pain. We go dey live life without no stress, no enviness, no jealousy, nothing, nothing. You understand? Okay, mo we still dey talk about the sin things, things wey be say God no like. Some people dey, may I lose like our brothers, maybe boys, like our brothers. Some dey, Dem fit see woman, fine. You fit see woman and appreciate that person. You fit see person, ah, you just see this woman, say, ah, very fine. You appreciate the person. But some people dey wey be say, e dey say, wey be say, before even dem no even talk come out, you don already use your mindset, your thought, the kind thought wey you dey think for your mind, even your eye, you don already use am sin. No be only mouth na person take dey sin. You see your thinking, the kind of mentality wey you get, the kind thinking wey you think in a particular moment. Maybe you see person like boy, you see girl. Maybe the way the girl take dress, the girl fine well well. Before you, even though say you no even talk come out for mouth, sometimes the way wey you take, where you think go far. Sometimes you don even use eye even pull the girl cloth comot for body. You don even use your eye pull am. That one na still sin. You understand? Na sin. Hallelujah. Na sin. So nothing wey God no dey fit do. God, e no dey fail for e promise. God Almighty, e no dey fail for e promise, and e no fit ever fail for e promise. Everything dey here. E don talk am, e say yes. E say once we do the right thing, e say we go inherit the earth. E say we go inherit the earth. E say we no go dey receive pain again. E say pain will be far from us, death will be far from us. So my brothers and sisters wey dey watch me, as una dey watch me so, God go bless una. I pray say make God sink this word, everything wey I dey talk. I pray make e sink am into una heart. If e be say before say, hey, you no fit do without this, all those things na sin. Maybe you forget wristwatch. Ah, you say, no, I must go back. Maybe the distance wey you for forget that wristwatch very far. Some of our brothers still dey like that. Na generally I dey talk about, no be only girls. You understand? Some people just dey, some girls just still dey. They can never ever do without makeup. They no fit ever do without makeup. You understand? At least sometimes, if you forget something, you forget to do something, you carry on. Na all those things na God dey talk about, say na sin. You understand? Say na sin. You try to live the life of Christ. No be say we all are human. We all are human. But we are only trying. We dey only dey try. We are only trying to live the life of Christ Jesus. We dey only try to live perfect life, not that we are perfect. That's why we need to try harder. We need to try more to live good life, to live good example for others to follow. You understand? I no fit judge anybody say no do this one, no wear this, no do that. No. But no take am too serious, too personal. No take am too serious. You can do those things. You understand? You fit make up, you fit lead, you fit wear earring, you fit wear chain. You can tint your hair. But no be say you take that thing as another thing. You no fit do without that thing again. Anybody wey be say dey do one thing, you no fit do without that thing. That one na sin. Because you no take the, you know, you as a person, you no fit take the word of God. You no fit stay say, I cannot do without Bible. No. Me, no be say maybe I dey talk about, I no be pastor. I'm not talking, I no fit proud for myself. I no fit talk say, ah, I'm perfect. No, I'm not perfect. But I can proudly say, you see my Bible, I no fit do without my Bible. My Bible dey always dey with me for my bed. Anywhere I dey sleep. Once you come, you must meet my Bible there. I no fit tell you say every day now I dey read my Bible, no. But I dey try to read my Bible at least, dey pray. I'm not perfect. Try make e be say the word of God dey always dey with you. Try make e be say sometimes you still dey carry your Bible. Some people dey year to year. Some people dey 5 years, 6 years, they never open Bible once. Some people dey, they'll stay 3 months, 4 months, they no go open Bible once. But once their wristwatch, they forget wristwatch for hand, they wan come out, they must come back to come wear that wristwatch and chain. That's sin. That's sin. E be like as God talk say, "Thou shalt," for him commandment, "Thou shalt not serve any other god before me." Now this, all those other god wey we dey talk, this chain join, this earring join, wristwatch join. When e be say you take chain as another thing, say, "If I no put chain for neck, ah, I no fit come out." You don already dey serve, you don take am pass the word of God. You don already dey serve another god. When you take am say, "Ah, I no fit leave my hair like this, so I must put weave on." But the word of God, 5 years, 2 years, 5 months, 6 months, you never open am once. And you take that one, say, yeah, that hair as another thing. You take am say you cannot do with that, without. All those are sin. Anything wey you too take strong, personal, they are sin. They are sin, my brothers and my sisters. So try your best. Try. Try. As me dey, the kind of life wey me myself, me wey dey talk dey live, I dey live life like say nothing dey. Some today you'll see me with makeup. People wey know me, they know. Today you'll see me, you fit see me with makeup. Tomorrow you'll see me, I'll just dey hang am one kind. I no go make up, I'll just come out anyhow. If I wan dress comot for house, I no dey talk say, ah, come go dey scatter bag, I'll scatter, scatter, scatter. Dey find one cloth, we dey find best cloth. I no get best cloth. The day when you expect say now I go your dress well, and now I go dress anyhow. So I no dey take life too strong. Say, ah, I must do this. Or, ah, my friend just buy this one, I want to buy, I must buy am, want make I get am. I dey follow my mind. I dey always pray, make God lead me. Make God direct my footstep. So my brothers and my sisters, make una try, make una still dey live life like that. So many things dey wey we dey take as nothing, when we no know say na sin, wey e be sin in the sight of God. Sometimes wetin we even dey feel say na sin, God go overlook am. E no go be sin in the sight of God. Small small things wey we dey overlook, say, "Abeg, nothing, this one no be sin." Na sin in the sight of God. Na sin. Na sin in the sight of God. Una hear all the promise wey he promise us. He say when we obey his command, he say we shall inherit the land. He say when we obey his commandment, when we do things rightly, he say we shall experience everlasting life. He say no more sorrow, no more pain, no more death. He say no more death. All this na promise wey he promise us. And our God, he no dey lie. Wetin he talk say he go do concerning our life, wetin he talk say he go do for us, He go do am. Na make am you see say some people, they go dey pray, dey pray, dey pray, dey pray, dey pray. Later they'll say, "Hey, God no dey answer." No be say God no dey answer you. No be say God no dey answer you. Sometimes we need to still check ourselves, check our life. We need to check ourselves. We check the way, the kind of life wey we dey live. Many people, na when e be say they get problem, na dem dey remember this word of God. Na dem dey remember God. Many dey year to year, they no dey pray. But once e come be say they pass through stress, na dem remember Bible. When God don still answer their prayer, don still do everything for them, they don still forget, don still forget God. They will still forget God. They will still forget say God even dey exist. They don still throw away Bible for corner. You understand? So we need to try. We need to try to leave a legacy. We need to try to live a life of example. That one no mean say make you no do wetin go make you dey happy. Do am, no problem. But don't take it personal. No take am too serious say you can't do without that thing. Always remember the word of God. Una no dey see am? For us to even sleep, we wake up, na big testimony. That one na promise of God. People wey don die, we no better pass them. The ones wey dey hospital dey sick, we no better pass them. But for God, for una to know say yes, there is true God. Say God is ever faithful. We go sleep. Sleep go dey worry us. We no know how sleep take come. Sleep go take us. We go sleep. We go still wake up. When e still reach time when we still wan still take wake up, God go still wake us. That one no reach when we take thank God. That one no reach when we take fear God. Say yes, this God is a powerful God. That one no reach when e be say we take live our life in a good way. That one reach when we take live good life. Thank you for joining. God bless you, my lovely sister. That one reach. Monga, God bless you. I can see you. Thank you for joining. Please share me heart. Share me heart. God bless you. God bless you, my brother. Thank you for coming. Thank you. Please share me heart. That one reach when we take live good life. Eh? If na human being, una know, if na human being be God, una know say the one we for take dey live our life, things wey we for dey do. If anybody offend us, we no mind sef, we go kill am throway. But we no be God. We wey be say we close eye, we sleep, we wake up. God, when e reach time wey we still wan still take wake up, God go wake us. Na big testimony for us to know say yes, that one is enough reason for us to try to live the life of Christ, to try to live a good life. No be now we dey talk o. No be now we dey talk. No be now. Na life after death. As God take talk am, as he promise. No be me talk am, una see am when I read am for Bible. Una see am when I read am for Bible. All the promises of God concerning our life. Una see am. Una see am. No be me talk am. He talk am, he say he go give us everlasting life. He say we no go dey die again. He say we no go experience tears. We no go experience pain. No be me talk am. So my lovely brothers and sisters, make we try to live the life of Christ. Make we no dey take something too personal. Make we no dey take something too personal. Say, I cannot do without this thing. When you say you cannot do, but if you dey talk and say, I cannot do without the word of God, I go hear. Yes. If that one suppose to dey part of us, we wey be human being. Because nothing dey this life, my dear brothers and sisters. Nothing dey this life. So that's a more reason wey be say we need to hold God tight. Because nobody know tomorrow. Nobody know wetin go happen tomorrow. Nobody. If you live good life, tomorrow may God no let us. If we all prayer wey we dey pray, we shall live long and testify the goodness of the life. Many people don pray that prayer. When e be say dem no go know say dem wan die, dem go still die. But na God na get power. God wey dey see us through, dey protect us. E no reach when we be say we take know say yes, there is nothing without God. Say he is a faithful God. E reach. E reach. That's the more reason why e be say we go give, we go try. If you never give your life to Christ, as they dey talk, make we try, make we give our life to Christ. Make we give our life to Christ. Make we try at least. May e be say we still, the word of God still dey part of things wey e be say we still dey take serious. No be only makeup we go take serious. No be only things of the world we go take serious. No be only chain. No be only earring. No be only wristwatch. Eh? No be only eyelash. No be only weave-on. Some people dey, if any latest weave-on, some girls dey, if any latest weave-on just come out like this, if dem no buy am, dem no fit stay. Some dey, e will be say any latest phone just come out like this, if dem no buy am, dem no fit stay. All those ones, na be the sin wey we dey talk about. Dem say, I must buy am. Dem no care anything wey dem wan do to take get that phone. Dem no care anything dem go do am to take get that weave-on. Dem no care. All those ones, na be sin. E no mean say we kill person or person e curse person. Sin, there are plenty type of sin. All those are sin. When e be say you no care how you wan take get that material things, you go do anything by thing to get am. But you cannot, you no fit sacrifice anything by thing to get the word of God. Una see am? You no fit sacrifice anything by thing to get the word of God. No. If you reach the word of God, maybe 3 years, 10 years, 20 years, una never open Bible once. You no go even say, ah, you know, okay, may I still pass, may I still read the Bible small. No. All those ones, na be sin. Sin plenty. There are many, many things wey be say we dey do when we no know say na sin. Una know? So na im. Plenty, plenty things dey wey we dey do, but we no know say na sin. But in the sight of God, na sin. The way we talk, there are some way, some kind of talk wey go come out for our mouth, na sin. Even our thought, the kind of thing wey we think, sometimes na sin. Eh? So my brothers and my sisters, may we try, may we try to live the life of Christ. May we try to amend our ways. Things wey we dey do, when we know say e no good, may we try, may we change am. Make we no dey take life so, so, so hard, so personal. Make we no dey take am over so serious. Say, ah, if I no do this thing. God, he talk am, e dey Bible, he say, him wey dey take care of birds, he dey fit feed bird. wey dey fly, talk less of we wey him create as his own image and likeness. Eh? He say make we leave our tomorrow for am. That make am sometimes, if I dey pass through stress, if I dey pass through one or two, sometimes before I go think, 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 think. But later I come to realize say those thinkness, e no get anything wey e dey solve. But last last, God go still do am. You understand? But last last, God go still do am. Even though I think or I no think, but last last, God go still provide everything. He go still give me the strength to do am. So my brothers and sisters, we no need to put hand for strong thing to fit get wetin we want. Everything is patient. Person life na patient. Person dey live life gradually and patient. Work towards your, e no mean say make you dey lazy, say make you dey wait, say make manna fall from heaven. There are other things wey be say you fit do without you no offend God. You do am to get money. We try to live the life of Christ so that make we benefit from those promise wey he promise us. So that we go benefit from those all the promise. We go experience everlasting life as he promise us. So my lovely brothers and sisters, make we try. Make we try amend our way. Make we try move close to God. Make we always believe say nothing wey he no fit do for us. Make we always dey put am first for everything wey we dey do. Me as a person, I come to notice say if I dey stress myself to get something, I take am personally, I dey stress, I dey do gbiri gbiri gbiri, say I must get this thing, I no dey get am. But when I pray over it, I comot mind. I no dey know the way God take dey solve am for me. Solution dey come from different angle. I dey solve am. God go still solve am for me. I'll say, God, you are faithful. Many of us wey dey here, wey still dey listen to me, wey dey watch me, una remember, una know say if we say make we check our life, our life 3 years ago, 4 years ago, no be so e be. Improvement dey. So now we say God no dey faithful. God dey faithful. He's a merciful God. He go give you everything wey you want, but na gradually. He no go give you wetin you no go fit handle. If una no know, you fit dey pray for money, say make God give you money. God fit look your mentality, e fit look your mindset, e fit look how you take dey. Eh? E go say, if I give this my daughter this money now, e no go fit hold am well, e no go fit use am. You understand? In the right time, when e don see am say you are matured enough to hold that gift, na e go take give you. E go only take time, but e must surely establish, e must surely come to pass. E must surely come to pass. So that's the more reason wey be say we no suppose to dey take life so hard on ourselves. That's the more reason wey be say we suppose to try to live the life of Christ. We suppose to try to keep his commandment. Make we still keep am. Make we try our best. I know say we be human being, but we still try our best to do the ones wey we go fit still do, when our power still carry. We go still do am. So that make we still enjoy e promises wey e don promise for us. Nobody knows tomorrow. Tomorrow might be too late, my lovely brothers and sisters. Tomorrow fit dey too late. My brothers and sisters wey still watch me, wey watch this video, If you no get Bible before, try get one for yourself. Many of us, we dey, we fit buy marker shoe. No matter how much we go buy am, we fit buy marker clothes. No matter how much we buy, how much be Bible? But when e reach time for Bible, to buy Bible, we no go wan buy. Una see this small book, una look am say e small. Wetin dey inside? E too much. E dey save person from different things. Una know different different battle wey be say we no dey see at all, wey God dey fight for us. Una know different different arrow from different different angle wey we no go see. God sef no go even reveal am to us, but e go fight am for us. When we dey sleep, we don sleep go. Una know different things wey dey waka for night. Eh? All our Benin people wey dey with me for this live video, as Benin dey talk am well, asongare yunkioma. Una understand wetin I talk? Una know different different things, different different things wey dey waka, we dey sleep. But God wey dey powerful, wey be the supreme spirit wey alone exist of himself, wey be the author and finisher of our faith, e no dey leave us behind. E go still protect us. E go protect us. Many of us get children. Many of us get wife. Many of us get husband. Na God na dey protect us. You wey get husband, many people dey wey be say dem no see husband. Many dey wey dem no see wife. But na God, God make am possible, e give you. All those things na very big reasons wey e be say we suppose to hold the word of God. Wey e be say we suppose to hold the word of God, so that make we for fit enjoy all the promise wey e promise us for Bible. But many people, I know say many people no believe. Dem fit say, "Hey, the promise no dey." My dear, there is life after death. There is life after death. Because una no fit tell me now say all the people wey dey die every day, everybody wey dey die every time, every time, say all of them na bad people. No, good people dey wey don still live their life well. E to say that promise of God say when he promise us say na earth we want for eat and we want for experience and those people for not die. So now is enough reason for una to know say there is life after death. That one na enough reason for us to amend our ways. Now understand. That one na enough reason for us to amend our ways. The person wey this message dey come from na me. Many of una fit say, "Ah, we overlook this message." Una overlook the person wey dey give the message. I first tell una, I no be pastor. I no dey do things without the Spirit of God. I no lead. I'm not being led by the Spirit. No. I come out today, come give this message because my mind dey disturb me, dey disturb me about this message. Say make I share am. I know say many people wey go get this message, wey go still see this video, I know say many people go learn from it. I know say many people, God go use am, this message, take touch their life. God go use this message to take tell them, for them to know say many things dey wey be sin. When we dey throway eye pass say, this one no. When we feel say no be sin, many dey wey be say na sin. I know say many dey wey be say go learn from this message. Many dey. I no say make una no make up, no. I no come come discriminate, no. I no come come judge anybody, no. Nothing wey God no dey fit do. I no come come judge una, my lovely brothers and sisters. I no come, no. I no fit still judge una because e dey Bible say, "Judge not so that you may not be judged." No be me go judge. God wey create us, na get the judge. Na know who live im life well. Na know who no still live life well. But in my own little opinion, my own little understanding, na I take come out today, come discuss this thing with una. Before I still come out for here, I don still read many verses for Bible. I don still try to understand the promises of God concerning our life. And me myself, wey dey talk am, I strongly believe in God, and I strongly believe say all those he promises is real. If we live a good legacy, if we try to live the life of Christ, we go benefit from those promises. God dey see us through. Una see now, throughout this COVID-19 period, many people die. Many people lost their life, but we still dey alive and strong. Is that not enough reason for us to thank God? That one no be enough reason for you to take the word of God personal, take am strong before every other thing? That one dey enough reason, eh? For you to always even thank God. Me, I no get particular time when I take dey thank God. Sometimes I go just dey go. Sometimes I fit dey inside train. I go just still reason something. I go just still start to dey thank God. God, I thank you. Sometimes I go just still wake up. Sometimes I go dey on call. Something go just still flash enter my mind. I go start to dey thank God. I go start to dey thank God because if I say make I start to dey count things wey God don do for me, as in, day go break, another day go break, eh? 20 days no go even reach me take talk am. You understand? All these things wey we dey experience, God dey provide for you, dey see you through. Many people dey wey dey sleep for street, wey no get home. We, we get house, we no dey street. God dey help us. Is it not enough reason for you to still take God, the word of God, still personal? Take Bible, your Bible, take am personal as the way wey you dey take your earring as another thing, the one you dey take your chain as another thing. You no fit do without chain. You wan sample yourself? No. You fit sample yourself, no problem, but no take am too strong on yourself say without those things you no fit live, or I no fit do without those things. Some people dey, dem no fit stay 1 month without dem no go shave their hair, barb their hair well, no. But the word of God, dem fit stay for 1 month, 2 months, 2 years before dem go, dem no go even, many days sef, 5 years, I'm still saying it, 4 years, 3 years, dem never open Bible once. Say, okay, make I still check these verses. Okay, Psalms wey still dey powerful. Okay, let me open Psalms and read. No. So that's error. Those things are sin in the sight of God. Those things are sin. They are sin in the sight of God. Please, my lovely brothers and sisters, please try and mend your ways. Try and mend your ways. Our God is a faithful God, is a merciful Father. Make una try. Una understand, nothing wey God no dey fit do. Eh? Nothing. No talk say I wan get this, then you want to go and get it in the wrong way. You wan go get am, you wan get money by force. Many people dey today wey use rough life, dem do gbiri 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 to get money, dem go build house, last last dem go still die leave am. Dem no go stay the house. Na other people wey no know how you take stress yourself, how you take do different things wey you do to build the house, na go enjoy the house. Some of them sef, even though say maybe dem get children, those children no know the value, dem go sell the house. Dem go sell the house, misuse the money wey you leave behind. Nothing dey this life. Or how many people we don see say dem bury am with house wey e build? All those things na be wetin you go do last last. No be hurry, you no dey competition with anybody. No, you no dey competition with anybody. Nobody get right to ask you say why you no make up, why you no do this, why you no do that. Ah, all your mates since how many years dem just travel comot for house, dem don build house. No, my lovely brothers and sisters, na when the right time. All those people wey you talk say dem travel 1 year, dem build house, you know wetin dem get, wetin dem do take build house? You know wetin dem do? You see many of them wey still do that kind of thing, the ones even though say dem never die, dem still dey alive. Problem, problem, problem no dey finish for their life. Dem dey fall from one problem to another, one problem to another, one problem to another, and it's not good. E no good. E no good. Live your life in the way wey e go take please God. No live your life to please man, because man no get anything wey e wan give you. Na only God na go fit ever save you. Anytime, anywhere, any day, when you dey pass through stress, na still that God na you still run. Man go fail you, but God will never fail you. God will never fail you. Try to live the life of Christ. No do things to please man. No put hand for bad things. Say, ah, I wan build house, I wan do this, hey, I wan buy this motor, I must buy this motor. If I no buy this motor, no, Isalebe, no, no. No. Those things are vanity. Vanity upon vanity, all are vanity. All are vanity. All are vanity, my brothers and my sisters. The word of God is power. The word of God is power. So, my brothers and my sister, I pray say this word wey una hear, this word wey I come to share with una, I pray make e be say e sink for una heart. I pray make e be say una take the good ones, the ones wey be say e dey very, very good. Make una take am to take do, to take live una life. I pray say where una for dey lack, where una for dey go wrong, if as una dey hear me, as una listen to this word, make una fit amend una ways by God's grace. And I pray say by God's grace, God go touch una. God go help una to know am the more. God go make una know am the more. I pray say as una hear this message, una go change una ways to try and live a righteous life. As una hear this message, una go try no dey hurry for life. You understand? Some say God no dey quick answer prayer. Who tell you say God no dey answer prayer, no dey quick answer prayer? How you take know say God no dey quick answer prayer? When you come dey pray, you dey pray to God, you dey pray to God wey be say make e give you something. If God see am say you no fit handle that thing, God no go give you that moment. God no go give you that moment. Na when e be say your mind go fit accept that thing, your mind go fit take that thing, na im God go take give you. He go say, yes, this my son, he go fit handle this thing. This my son, he go fit do this one. Or you come dey pray say, God, give me power. Give me power, make e be say I dey fit do miracle. I dey fit do this, I dey fit do that. Then when e be say your mind no strong reach, you no fit handle that power, God give you finish. If person offend you, you use the power, you use am kill am. So God dey look person. E depends on wetin you dey ask God for. God dey look person. No be say that thing no, you fit see am, see the thing say e dey delay. No be say e dey delay. God dey look person, dey give and wetin the person ask of. You understand? If e never reach time when God go take do am, God no go do am. If e never reach the time, God no go do am. So my lovely brothers and sisters, I dey beg una. As una dey with me, as una listen to me, God go bless una. The eyes of the evil ones will never see you guys. Where the evil one is, you shall never be found there. God go continue to protect una. God go continue to guide una footsteps. Una no go see bad, bad no go see una. I pray say this word wey una hear today, make una use am well. I pray say this word wey una hear, make una amend una ways. As I talk before, I no come to judge anybody. Me myself wey dey talk, I no dey perfect. How I wan take start? I no dey perfect. I only dey try to live the life of Christ. Try say make I no take material things so over important, so personal, say, ah, I no fit do without all these things. Na make am you see me sometimes, people wey know me, some of una know me. You see me sometimes, I go just, the one I go take dey, sometimes I go fine, sometimes I no go fine, sometimes you just see me, I just dey tattered. Sometimes sef, you say, ah, this your face, ah, your face rough. You no make up. Sometimes I no get that time. I no talk say, hey, hey, oh, if you see this weave-on wey just dey reign so, ah, I must buy am. Make I go kill myself because I wan buy weave-on. Make I come go stand for street. Make I come dey do nonsense say because I wan wear human hair or because I wan wear bone straight hair. Like during the period, the time wey be say iPhone still dey reign, dey reign well well. Girls ready, dem no mind sef, dem go even thief am. E get one video wey I see wey dey trend for this thing wey I see. See the girl, see the one dem dey beat am. E thief iPhone. You still go use your, you still go use your body, still work, go do prostitution finish. You still work finish, dem pay you finish. You still thief the person phone because, ah, just because of the love of material things. Dem disgrace am, naked am. Which type of life be that one? Okay, as dem come do am all those things, na. The iPhone, she still fit use am? No. But she dey all over social media. Dem disgrace am. So very bad. Anybody wey get that kind of spirit, say person thing dey enter e eye, or say this thing dey reign, I must do am. That one na bad spirit wey be say we need to dey even dey pray. We need to dey pray say make God take that spirit away from us. You see your friend wear shoe, you dey jealous. You say, "Ah, I must buy am." You wan do competition, and really you must find any means by means. You no care to know how you take get that money, you go buy am. You wan do competition with the person. You see your friend, hey, ah, e dey room. You say, "Ah, see am, e don still change telly." You dey jealous. Then you go do, you wan put yourself for debt, oseka. You go buy telly, you buy put for you, you wan do competition. Person wey una gather there, e go do this one, e go buy new curtain, new bedspread. You wan put yourself for this thing, for debt. You go find all means by means, you buy. You no mind sef, you go borrow money. The person go dey draw you money, draw, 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 draw. You no go gree wan pay. You take go buy am because you wan please human being. Make dem for say, make dem for say. Eh? My lovely brothers and sisters, I pray may e be say una understand wetin I carry come today, and may e be say God dey sink all this word into our heart. May God sink am into our heart. May God make us be the hearer and the doers of this word. May God make us be the hearer and the doer of this word. Because my lovely brothers and sisters, nothing dey this life. Nothing dey this life wey be say we wan kill ourselves for. If you get to help, you see person wey need, help am. E no get anything wey go cut comot for your body, you help am. You understand? You help am. No talk say no be that money wey you wan give am, no be that 50 euro, no be that 10,000, no be that 20,000 wey you wan give am. Na im go make you no fit build house if you wan build house. When the time come, God is ever a faithful God. Before you go even build the house finish, later you go dey imagine say God is, but God is great sha. How I take reach here? You go dey imagine say how you take climb reach here. Those people wey dey do gbiri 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 gbiri, wey dey do gbiri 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 gbiri, wey dem fit get all those material property, your life sef go even come better pass. When all those people wey live rough life, do strong things to get those money, last last you go come see am say your own foundation, your own pillar go come, e go even strong pass them. Then you go dey imagine say which kind of person be this? Which kind of person be this? So my lovely brothers and my lovely sister, God go bless una as una take give me listening ear, as una take listen to this word. The word of God will never ever depart from your life in Jesus' name. God go continue to bless you. God go continue to see una through. So my lovely brothers and sisters, we don try for today. This na the teaching, this na the lessons wey I bring come for una o. Come tell una the promises of God. Come tell una say make God, all the things wey God say make we do. He say make we obey his 10 commandments. He say make we obey his 10 commandments. Make we live, try to live the life of Christ. Some people will say Jesus Christ don come, he die for our sin, my dear. He die for your sins. Fine. No be for you to come dey sin, dey sin, dey sin. Now you still have your own life to live. You still have your own account to give for judgment day. Judgment day, wife go give im own account, husband go give im own account, children go give their own account. Nobody dey talk for person. Nobody. Nobody dey talk for person. Nobody go come talk for you. You go give your own account how you take live your life on earth. So my brothers and my sisters, na here this video for end. But before we go, And then make we pray. Make we use prayer to take end this video. So in Jesus' name, Heavenly Father, Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, Lord, we thank you for your word. Father, Lord, I thank you for speaking through me. I thank you for putting your words in my mouth. I thank you for this message I have passed to your children. Ancient of days, King of days, Lord of lords. As they hear your word, Father, Lord, let them be the hearer and the doers of those words in the mighty name of Jesus. Heavenly Father, Jehovah Jireh, I thank you for their life. Baba, guide and protect them. Direct their footsteps in the mighty name of Jesus. Father, Lord, teach them your fear. Teach them your way so that they will not go astray in Jesus' name. Thank you, Heavenly Father, for you are worthy to be praised. Please, my brothers and sisters, for in Jesus' perfect name I pray. Please, my brothers and sisters, if you don't have Bible, please go and get one. Please, go and get one Bible. It doesn't cost a lot. It will not cost you anything. Please, go and get one for yourself. At least once in a while, I know say una no dey used to am, but at least una still dey open am, still dey read am, because e dey help well well. This word of God, e dey help well well. God go bless una as una do the work, una obey the word of God in Jesus' name. Thank you, everyone. Thank you. I love you all. Thank you for coming. Thank you for coming to this live video. May God bless you in Jesus' name. All right. Bye bye. Thank you. Thank you. Thank you.